Ya malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ nɛy diaal kɔn ca ŋä guiyɛ kɛ nɛy ti jɛn aŋuan wi̱cdɛ dhieec kɔn ci bɛ rɛy cɛn diaal nyuɔɔr. Kɛ mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nhök kɛ tɛth lɔaac nɛɛnɛ yɛ kɛ wäŋ nhökä. Bä bɛ raar gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ la ɣöö walɛ nɛmɛ te nɛy kɛ live mi bakɔ bɛ live kɔn man ni gan tin kɔn ca gaat ca kɛ dap ɛ kɛn. Tɛkɛ nyiɛ kɔn ti kɔn bi ben live kɛɛl kɛ kɔn. Kä min ba ben latdɛ kɛn topic ɛn bi ben ɛn walɛ thilɛ nyin wei ti banɛ lat ti la läri. Bi na ruac kɛ tëk ciɛndan kɛ ta̱a̱n tekɛ gaat kɔn. La ɣöö man ni gan kɛn ba gaat ba kɛ ben advice kɛn. Kɛ tin diaal kɔn tuɔɔr i̱ jam te kɔn kɛ nyimandan mi ben täämɛ. Nyimandan ni mɔnɛ kɛ Nyambol wei mi ŋäc kɔn diaalɛ. So bɛ ben nɔn täämɛ bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛnɛ Honorable Anna Nyawɔ Kueth. Doctor Anna Nyawɔ bɛ ben bä täämɛ bɛ te kɛɛl kɛ kɔn dee kɔn te kɛɛl bɛ kɛ Ruth Nyalel Kai. But Ruth ci page dɛ cɛ tekɛ problem. Mi wee wä kän yɔ cɛ kɔn luäŋ kɛ mɛ bɛ kɔn join. Bɛ la wee jɛn puɔ̱nydɛ cɛ thil wee mi bɛ kɛ jɛ raar. So jiɔ yɛn diaal ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee yɛn diaal turn up derɛ ben nhial. Derɛ ben nhial, especially yɛn gaat diaal ti la gaat dhɔɔl kɛnɛ gaat nyiet. Nɛmɛ ɛ cowdun tɛkɛ ti go̱rkɛ baba lar yɛ mɔɔrikun. So nyiee mɔɔrikun kä mɔɔrikun bikɛ ben live ɛ täämɛ. Kɛ ɣöö ba gaatkiɛn bakɛ ben comɛ kɛn. Ba gaat tin kɔn la gaat nyiet bakɛ rɔ nyɔɔth tuk nyietdä. Kɛnɛ warandidä ti la tuɔɔk ndäär ɛmɔ. Kɛnɛ tin diaal kɔn la jakä raan kɔ bi tekɛ good character ciɛ bi tewdu bɛ gɔaa. So ba gaat dhɔl bakɛ bɛ lar yieen. Ala yieen kä raan kɛ girlfriend and boyfriend. So tɔtɔ kɛ kɛn kɔn bi ben in walɛ. Jɛ nan go̱r wä ba lar yɛ. So bi dit bɛ wee kɛ wä math. Kuɛ te kɔn limɛ nyiɛ man kɔn. Mi wa wä thuɔ̱k yɛ before kä nɛ show da kä nɛ ni to. Bä thiec kɛl mi bum mi go̱r kɛ ni ti dit ba bɛ luɔc kɛ math. And then bä nyiri bä kɛ cu allow kɛ bikɛ bɛ rɛy. Bia ri cu thiec bä yɛ nyiri da̱a̱r ɔ luaŋ kɔ bia nɛ mɛ bia cia. Nuni wä ciɛ duunda kɔn kä rɔɔda yɔ mi wä wä cop kä käth mia̱ thi̱n kä tɛkɛ mi ci lɔcdu bɛɛr mi di lar gaat. You are free to come in. Bi nɛ join. Mi nuni wä lɔr i̱ gua̱a̱t ti thi̱n a wä bä ti nɛ join ba den. Mi wä nyiri wä bɛ raar kɛ jɛn topic. Ani thank you so much, liɛŋ ni di̱i̱t dan. Nɛrɛ yɛ yɛn nɛy diaal kɔn ci bɛ rɛy wanɛ ma Division 20 Biba. Division 20 Biba nɛy diaal kɔn guic yɛn a kɛn. Cɛ yɛn diaal ner ni kä gari ma nɛy tin dit. So ŋän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ tɛkɛ ti kɛl mi ci ŋä jak kä ɣöö jɛn dee bɛ raar kɛ jɛn ɛ kɛ gua̱a̱th wä run kɛ ca lo̱k ɣöö bä tekɛ ciötni da̱ŋ rɛw. So ca go̱r ɣöö ba bä luɔc yɛ mäth, but cɛ bä wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ ko̱ŋ walɛ ca go̱r ɣöö thilɛ mɛ ba lat kä nyin kɔn dee kɔn la nyin community kä dan. Kä ciɛ ɣöö jɛn ɛ gal ci na dee ruac thi̱n ɣöö thilɛ mi di̱i̱t mi ku kɔn concern ɛlɔ̱ŋ mi go̱r kɔn ɣöö dee nɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ti kɔn ci ben puɔl kɛ kɔn. So banɛ wä news kɔn run ce̱tkɛ min ca lar yɛ ɣöö ci wä walɛ mɛ ɛ du mothers ni. Nɛy diaal tin kɔn tin ca min tuɔɔk kä social media ca nɛn ɛ kɛn, go̱r kɛn ɛ ba gaat kɔn ba kɛ brief. So nɛy diaal kɔn ci ben kɛ min cia nɛn rɛ jam, nɛ kä kua̱r tin kɔn cɔal kɛ kua̱r kɔn nɛ kä acting chairman, wä kä gatdan ni Isaac Gaŋ kɛ warɛgakni kɔn ca gɔ̱r kɛ kui̱ security kä gua̱ndit kä Juba South Sudan. Ŋän mɛ pen ŋä bä raar ɣöö jɛn ci nɛy tin di̱t cikɛ bä raar kä ci nɛy diaal cikɛ tekɛ nen. Kä ci tha̱a̱ŋ gaan kɔn bä tin kɔn la kua̱r ŋuan translate bä kɛn bä kɛ thok naath bä cikɛ bä raar bä. Banɛ mɛ ba kulɛ loc kɛ cäät mi cɛ cɛ. Tɛkɛ riet mi ca lar kä wa lar jɛn leny di̱i̱t. A wa jɛn ca lar ɣöö nɛnɛ. Thilɛ cua mi ci nyan kä jiök. Riet mɔ la lar kä jɛ tɛk history dan kä Nuɛri. So ca wee ca lar ram kɛl. Cɛ cuɔri ca bi lɛ mention. Mi luni wä ca wee thilɛ cua mi ci nyan kä jiök. Mi dee wä luäŋ a nyaaw ciɛ kuɔt kɛ thok ɛn dɔ̱diɛn kui̱dan kui̱ mi. Thilɛ cua mi ci nyan kä jiök mi dee wä luäŋ a nyaaw ciɛ kuɔt. Mi luni wä ka̱n a kɔc lɔaac yɛn i̱ diaal in kɔn ti nan. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy tekɛ nɛmɛ mi ci wee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ji̱ raan la cuc ji̱. Jɛ reason nan ba lar yɛn ɛmɔ kä thilɛ ram mi la founder. Kä duɔ̱ɔ̱r mi la jiɛcdɛ wee jɛn bɛ riaw kömi wee wä riaw dee wee dee rɛ tɛɛth. So ka bɛ rɔ̱dun thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi tɛkɛ ti cia la liɛŋ a ci ben nhial. Tɛkɛ ti ŋuan dee lat bä kɛ ɣöö ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö mi cɛ ku ben kä Isaac Gaŋ cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r ku cɛ ben kä ram mi ciek kɛ acting chairman thilɛ mi la kac rɛydɛ. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la ruac kɛ politician la luk mi na ruac kɛ ni dee kɔn cɔal kɛ ti te nhial. Kɛnɛ ti kɔn te piny tekɛ kɛ dääk. Thilɛ mi ba ri̱w rɛydɛ kä thilɛ mi ba gɔ̱ŋ rɛydɛ kä diaal bi wä ni nɔ. Duŋdɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa di. Thilɛ cua mi ci nyan kä jiök kɛ ɣöö jiök bo̱thdɛ ɛ cua. Cua la nyan ɛ ji̱ ram ɛmɛ ruacɛ kɛnɛ ŋän ram ɛ guiy ŋämɛ kɛnɛ ŋän ram ɛ ruacɛ nyan ɛ kɔn kɛ muɔ̱th. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la luäŋ kɛ jɛ gua̱ndɛ mɛ ca mi ca ca jɛ. Ko ca lec kɛ pa̱a̱r kɛ jɛ ko bɛ luäŋ ɛ kuändɛ ɛ mi̱ethdɛ. So thilɛ cua mi ci nyan kä jiök mi dee wä luäŋ ɛ kuɔt. Ciɛ nyaaw kɛ thok kuecä dɔŋ ɛmɛ. Ɛ kui̱ yiër kuɔt, ɛ kui̱ ɛmɛ nyaaw. Ɛ jɛn an bia rɔ ka̱p thi̱n ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nä. Mi luɔ̱n ni ɣöö jɛn, ɛ ley mi di̱i̱t, a te rɛy cɔɔni tin kɔn in tekɛ thi̱n. Ciɛ rɛy kä tin diaal kɔn. So wanɛ kɛ wä nhiam kä tin lät kɔn kɛ. Thank you. Ya, gɔaa lɔ̱ŋ ni diaal kɔn cɛ guic ɛn amɔ ram kɛɛl kä manä kɔn kä nyiɛ manä kɔn min ci rɛydɛ tekɛ car kä min di̱i̱t ɛnan ci rɔɔdɛ lat kä community dan. Cuɛ dɛ honorable Nyawok Kwes, Anna Nyawok Kwes, welcome, ca inyuɔr kä Nuer.tv. Jɛn min nhiam ɛn walɛ ɣöö ben kä Nuer.tv ci kɔn tekɛ live show ni mëë dan ɛ latdä kä min cɔal kɛ Manuɛri. So today cakɛ ji̱ receive kɛ lɔc mi gɔ̱r. Kä nɔŋ nɛy nendu kɔn Nuɔri diaal kɔn ci bɛ rɛy diktor kɛ bi gaat kä ci nyiɛ mɔrɔ bikɛ ben advice. Nɛy diaal kɔn ci guic cɛ min ca lar yɛ ɣöö today ci thilɛ kɔn show mɛ banɛ lat kɛ kui̱ news ti la kɔn ka nɔŋ dhɔran. But then walɛ cärɛ kɛ cäŋ mothers. Ca cäŋ ɛmɛ ca kä mothers ɛ Nuer.tv. Ɣöö banɛ bɛ ruac kɛ young people. Banɛ bɛ ruac kɛ gaat kɔn tin dhɔl kɛnɛ nyiri. Bakɛ ben advice ɛ Nuer community. Ɛ tekɛ nyiemanikiɛn ti kɔn ci wä nhiam ti ci pass through that road tin ci jal kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ bɛ ruac kɛ gaat manikiɛn ciɛ gaatkiɛn. So jɛn cia ɣan a cia nɛnɔ yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ liɛmɛ yiëë ɣöö kuɛ cowdan kuɛ cia kä kuɛ rɔ pal piny. Kuɛ tɛkɛ laat ti ba lat gaat diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ kɔn ɛ kɛn. Kä mani yɛn gaat bä mi ti thiek kɛ gua̱a̱th ti thi̱n kä ti kɛ datani liɛmɛ ji̱ ɣöö nyuuri. Pälɛ rɔɔdi piny. Bi tekɛ mi bi liŋ kä ti ba lat ti nyiee muɔɔr ti rɔɔd ti nɛɛni tɔ̱ ti ci bɛ rɛy tɔ̱ ciɛ muɔɔri. Kɛ ɣöö ji̱n bi peace. Ala do̱r la lat jɛ tet. So Anna ci lɔcdä tɛɛth. Ya, ci lɔcdä tɛɛth Nyaŋgöl. Ci ji̱ nyɔk kɛ mi jiɔ ji̱ once again ɣöö ca ji̱ jiɔ welcome nyuuri kɛ mal. Thank you. Ɛn jɛn a ŋäc kɔn diaalɛ. So kamɛ nan a liep kɔn Monica. Jɛ mɔnɛ Monica ba tɛɛrɛy ɛ jɛn cɛ tuɔɔy ni ɣöö jɛn a bɛ join in. Kuey jɛ mi ci network kulɛ tëëdi kä jɛ Monica. We are waiting for you girls. Come, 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 come now. Ŋäni liɛm ni Monica Math. Monica, tɛmɛ wanɛ jɛ dee invite kui̱dɛ kui̱ mɛ ci jɔc kɛ screen. So mɛni bɛ rɛy kɛ screen again, ci mɛni wä raar bi kulɛ luny rɛy, Monica. So wanɛ jɛ ɣöö dee invite kui̱ mɛ ci nɛn, kui̱ nɛn tin kɔn te thi̱n. Ya. Mɛni ɛ ɣɔn. Ciɛ ti te network ti te guic ti ɣöö däŋ mi te network ti te kɛ riɛk. La tuɔɔk ɔ bä. Okay, Monica, ba kɔn cɔp lɛr ɛmɔ, banɛ topic dan banɛ jɛ tuɔ. Honorable Nyɔk, banɛ topic dan banɛ jɛ tuɔ. Yɛn i̱ diaal kɔn pay bɛ rɛy tɔ nɛy kɛ live show today, mɛ lɛ nɛy ɣöö tat nɛy kɛ bakɛ gaat bakɛ advice. Honorable, ce̱tkɛ mëë ci kɔn diaal ɛ mat ɛn ɣöö walɛ banɛ bɛ raar topic dan. Ɛ jɛn ɣöö jɛn banɛ bɛ ruac kɛ ta̱a̱ nanɛ tekɛ gaat kɔn, banɛ gaat manɛ kɔn, kä nyiee manɛ kɔn, kä gaat kɔn. Banɛ kɛ bɛ lat tin diaal kɔn ci tuɔɔk koc, tin diaal kɔn tuɔɔk tämɛ kä social media. Mëë danɛ thilɛ wä social media kɛnɛ wä kiri te wä kɛ social media te kɛ däŋ. But thilɛ mɛ kän tuɔɔk kä gat mi pith kɛɛliw. Gɔaa ba wä jɛn dee gat dee ba lar wä. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk today. Jɛn kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ thilɛ wä social media dɔ̱ŋ cɔ kɔn tuɔɔk kä ŋot ɛ ram mɔ tɛtɛkä. Mi dɔ̱ŋ jɛn bä ɛn ɣöö ji̱n bi lar ram bi tekɛ kɛm mi gɔaa la lätdä ji̱n. Banɛ gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat manɛ kɔn banɛ kɛ ban advice. Ciɛ banɛ kɛ bɛ nyuɔth ciaŋ ala cieŋ kɛ na. Gua̱a̱th ɛmɛ ci rɔɔdu mute, so bi rɔɔdu kɔn mute. Bi gua̱a̱th ɛmɛ bi ɛ ka̱n. Deri min wee ɛn ɣöö deri mat gaat kɔn tin kɔn te li̱ŋ. Deri ɛ lar kamɛ lɛr ɛ kɔ yiɔ la network la jiäkɛ. Dɔ̱ŋ dee network dun wee dee rɔɔdɛ kɔl baden. Kä dɔ̱ŋ bia wä läni kɔ yɛn kɛ yɛn manɛ gan kɔ tɛmɛ ca wä kit thiaŋ kɛ yɛ diɛw jɛ. Ba guamɛ ba kam ji̱ kä yɛn liɛŋ kɔ diaal luaanɛ kɔ bia nɛn bia share. So bi rɔɔdu ku nyɔk kɛ mi lɛr ɛnɛ kɔn kä bi cu wä kä topic Nyaŋgɔn. Thank you so much and cɛ jiɔ wä bi ben nhial. Ku rɔɔdɔ unmute, ci rɔɔdɔ mute. Ku rɔɔdɔ unmute. Yeah. Ŋot ɛ ti kä mute. Oh, ci rɔɔdu garar. Kalas, nyɛ rɔɔdu kɛ bɛ rɛy. Nyɛ rɔɔdu kɛ bɛ rɛy, nyɛ wä kɛ mi tuɔnyɛ jɛ guan an bi bɛ rɛy. Yeah, thank you so much. Yɛn i̱ diaal ti luani kɛ bia show bia jɛ share. Ɛ show mi gɔaa walɛ kɛ jɛn ba gaat kɔn ba ka advice ɛ nyiɛ ma ni kiɛn ti ci del kä kɛ ba ka bä nyuɔth ciaŋ. Yeah, so jɛn anan a bä na rɔy cin topic walɛ mɛ ɛ topic mi la du ni diaal. Ama ni ji̱ ram mi te piny bä yɔ bä mi tɛkɛ mi guiy bä dir bä lar bä kä lɔri. You are free to join us. Dir bɛ rɛy bä kä dir ben dir ni ben join. Ya, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t, Lul Can, malɛ, mal mi gɔaa Lul Can Jɔak, mal mi gɔaa lɔŋ, ca yɛn ɛ rɛ kuäär Division 29 ni do luaar ni kɔ bia ni mi bia jɛ cia. Ya, nyiri ka kɔn libä diɛn. An a nyɔrɔ kɛ bɛ rɛy, nyɔrɔ kɛ bɛ rɛy, Honorable. Ya, guɛ ji̱ bɛ gua̱a̱th ɛmɛ täämɛ cä inɛn. Ca bakɛ diɛn nyiri, ca bakɛ Africa la tëëkɛ nuɛɛn mi di̱i̱t wec gua̱a̱th. Ba kɔn puɔl kä mal ma gɔaa lɔŋ Thomas, malɛ gat nyiedi. Malɛ diɛɛr ci nɛr kä malɛ gat nya mi di̱i̱t. Gat nya di̱i̱t yet malɛ. Luaŋä kɔ bia nɔmɔ bia cia. So luaŋä kɔ bia cia, welcome back. Anna, welcome back Nyandun. Ŋäni bi ku ben. Kɔ jɛ liŋä ŋä muc? Liŋä ji̱ kä liŋä tämɛ? Liŋä ji̱ ya, liŋä ji̱. An ni kɔn a ji̱ ba liŋä kɛn. Wɛ jɛ ŋäni ku ben nhial. A muɔnä ka ɣɛn bä cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ ben. Ba kɔn join. A ku ben. Ku ben. Kuanɛ liŋ. Yeah. Ya, Monica Tika adding. Monica cɛ ŋa̱t kä lɛl cɛ decline. Monica ci decline again. I think cieŋ network du. Ya kä adding. Network, network, network dun tekɛ problem. Cɛ wee poor network. Gɔrɛ jɛ nɔ guamɛ. Nyanɛŋ malɛ, nya kodit malɛ, mal mi gɔaa Ruth Nyalel, welcome. Thanks for watching. I hope ci ŋa̱t kä bi nɛ join. We are waiting for you girls. Wanɛ lim nɛ ji̱na. Ya, Monica ɣän bi rɛ yɛ. Thank you. Wow. Monica, Monica, welcome. Nyam gɔaa. Malɛ mi gɔaa lɔŋ, mal mi deet. Malɛ sis, malɛ. Good to see you. Yeah, yeah. Cɛ gɔaa lɔŋ ala wee ci nɛ kɔn ka liba dan canɛ bɛ live gua̱a̱th tɔɔlɛ dan. An ci la detail kɔ ci nɛ bä jɛ allowed. Yeah, welcome ca inyuɔr kä Nuer dot TV kuäär. Kɛ kui̱ kä ci kɛ ɣɔnɔ ci lɔcdɛ tɛth kɛ nendun ce̱tkɛ min cia liŋ ma naan banɛ topic dan banɛ jɛ to. Ruth Nyalel ja gui̱ gua̱a̱th ɛmɔ ma wee wä nhɔk kɔn wä bɛ bɛ rɛy yɔk kä bɛ kɔn join. Mi wee wä kään cɛ kɔn join, mac kɛlɛ la Ruth ca pec kɛ diaal ca kä ŋa̱r ŋa̱r. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛmɛ wee jɛ wä nhɔk kɔn bɛ ben kä kɔn. Ɣän bä gua̱a̱th ɛmɛ ba ku kam ji̱ Honorable Nyɔw ŋäc kɔn mi lat kɔnɛ. An gaat diaal ti kɔn ti gui̱ gua̱a̱th mani gua̱n gan mani mani gan. So ba kɔ kui̱da ɣɔn ɣöö ba kɔ lat ti dee ciɛ ɣöö gɔw nɛy lɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö do̱r la lat kɛ jɛ ji̱kɛ kɛ nɛy ti kɛ kɛ nɛy tin kɔn ca rɔ̱diɛn rial kä ɣöö ba gaat ba kɛ ben advice kɛ luan i̱ kɔ bia codɛ bia i̱ cia. Ŋäni thank you so much Honorable Nyɔw. Bä ji̱ kam gua̱a̱th ɛmɛ kä yɔ cu thuɔ. Bi nyimandan ni Monica bɛ cu ben. Thank you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ Nuɔri. Mal yɛn. Kɛ ciötdä cua la na Nyɔw Kueth Simon. I hope liŋ yɛn a. Ya, liŋ kɛ ji̱ ni gɔaa. Okay, ta̱a̱ kä Nairobi kiɛ ta̱a̱ kä Kenya jɛn gua̱a̱r ruacɛ thi̱n. Lɔcdä jɛ tɛth ko ci Nuɔr dot TV cɛ kɔ cɔl kiɛ cɛ kɛ no̱o̱rɛ jɛ walɛ. Mëë liaŋ dɔw, thank you so much. Ci lɔcdä jɛ tɛth. Kɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ ci ŋi̱i̱c kɔmɔ. Ci kɔ ŋi̱i̱c kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi di̱i̱t mi tekɛ nɛy lɔ̱ŋ mi la̱ny kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ti Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti ŋɔ̱k. Ɛ ɣöö ci ɛ chance mi ci lɛ ben in kä kɔ. Thank you. We don't take it for granted. So ani gɔaa kɛ just kɔ introduce ni rɔɔdä. Ani ca nyɔr kämi. Okay. So topic dan ruac kɔn tin nyiri da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ jɛ riɛk nan ci tuɔɔk kä community dan. Banɛ ben ɣɔn jɛ ɣöö banɛ kɔn. Banɛ kɛ ben nyuɔth ciaŋ kɛ kɔn canɛ rit kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Thil ram bi wee kän rit kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Canɛ rit kɛ jɛ. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk today kɛn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ gaat kɔn kɛ ci technology cɛ kɛ bɛ jɛ. Wa wee jɛ banɛ kɛ bɛ lar ta̱a̱ ɛn dee ran rɔɔd yɛn kɛ jɛ. Bi gan mi liŋ kɔn bɛ liɛŋ. Gan mi ci kɔn liŋ cɛ kɔn bi liŋ. An banɛ nɛy tin kɔn la parent bɛ banɛ kɛ advice. Ta̱a̱ nɔnɔ den ɣɔn jɛ kɛ kɔn ɣɔn kɔn especially kɔn man. Ɣɔn kɔn ɛ ɣöö jɛn banɛ do̱r banɛ piɛth naath. Duŋdɛ ɣöö jɛn do̱r lenyɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn ɛ te ti ŋuani cɛ bɛ nɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn topic dan nɔmɔ ɔmɛ ruac kɔn thi̱n. A ɣöö jɛn banɛ min guic kɔn a banɛ ba lat. An a bi kunyɛ kɛ loc gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ loc ni ri̱tdä bi min guic yi. Your opinion kɛ jɛn ɛmɛ min dit kam nɛy ti kɔn guic kɛ kɔn ɛ kɛn. Nɛy ti ram kɛ gaat ɛ kɛn. Amäni dholi nyiet tin pi̱th kä dholi dhɔli. So biɛ cu marɛy kä bi mɔn a kɛ bɛ cu ben kɔɔr. Ani thank you so much. Gɔaa, gɔaa yaŋ dɔw. Thank you. Ci lɔri ɛ tɛth. Kɛ guecdä mi naan dɔ̱ŋ dee kɔr yɛn ni man nyan gem kiɛ Monica. But it's okay. Mi cia kam chance bä bä. A rietdä. Cie mi naan ca tok kɛ lat wu ci lɔt ɛ tɛth. Kɛn kɔn bä. Mi lat kɔn ruac walɛ wä. Cät kɔn mat kɔn ni cär. Ta̱a̱ naan dee wä kɛ na kiɛ dee pith kɛ gaat. Kiɛ ɛŋu mi diw rɔ. Kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk. Ci kɔn bi lɛ wä ni kɔn wä ti ci tuɔɔk bi kuɔn ni kɔn kɛ ta̱a̱ naan ɛn. Ɛ bi na wä thi̱n. Komi ci tuɔɔk cɛ tuɔɔk cɛ wä ci wä ki̱t ɛ yɛ thuɔk. Lakin ɛŋu bi rɔ nyɔk tuɔɔk run. Diɛ wä jɛ jɛn nɔŋ ɛn ruac kɔn thi̱n ɛ walɛ. Ko min da̱a̱r rɔ nyɔk tuɔɔk run. Banɛ cu prevent mi dee luäŋ ku cɛ rɔ bi nyɔk tuɔɔk banɛ cu rialikä. Ruac ni mi di̱i̱t rɛ wä kä dieth gan kiɛ kɔn parents ni. Kɛ guic naan in ca guic jɛ kiɛ guic naan in guic kɔn jɛ kɔn nuɔri. Kɔn iti cuali nuɔri kiɛ kɔn iti cuali South Sudanese kɛ kɔn iti gɔw di la tekɛ culture mi gɔaa. Mi yɛ ben kä yien nyiet kiɛ kä yien gatdä. Kä ŋot a bä tëë thi̱n mäni mi cien tämɛ. But tëëkɛ mi tɔt mi diw rɔ mäth. Mi kulɛ tuɔɔk kä tin tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy gan kɔn. Main point dä kiɛ min luɔtdä kä dieth gan ɣöö jiɛcnɛ wi̱dan nhial. Kɔn dieth gan canɛ wi̱dan jiɛc nhial kɛ ɣöö tëëkɛ ciaŋ mi bä rɛy gan kɔn ɛn tämɛ mi wëë kän ci kɔn lo̱ŋ ɛ cop lɛɛr. Bi ciaŋ bɛ jiääk kä canɛ kɛ bi lo̱ŋ ɣöö banɛ control ɛmɛn ni generation ɛ tɔt ŋot pinyɔ. Bɛ jiääk kɛ ɣöö na la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni rɔ̱kiɛn. Kɔn te kɔn rɛy environment na bä bum bum. La tha̱a̱ŋ nath la wä gaat cikɛ jiääk, gaat ci jiääk ni kɛn. Jiääk te environment mɛ te na rɛy dämɔ. Modern life culture mɛ te na thi̱n. Ɛ jɛn jiääk ɔ. Ci jiääk ni gaat ko gaat thilɛ gat mi dap kɛ ŋi̱i̱c ŋɔaani. Kä thilɛ gat mi dap kɛ kui̱ ŋɔaani. Ti diaal tɔ̱ la bäkɛ bi luäŋ ŋi̱i̱c gat mi ya dap ba dap thil mi ŋäcɛ. Lakin ba yu bi nyuɔth ciaŋ dan la cieŋ na. Ɛn tämɛ cɛ jɔw yo̱o̱ kɔn parents ni. Te kɔn rɛy competition mi di̱i̱t kɛ media. Media cɛ kui̱ mi di̱i̱t cɛ naŋ kä gat kɔn ŋi̱i̱cɛ gat kɔn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan cɛ jɛ kä ŋi̱i̱cɛ gat kɔn kɛ jɛ. Kɔn tha̱a̱ŋ parent ni. Kɔn kɔn bɔ lɔŋ ɣöö banɛ gat kɔn ŋi̱i̱c bä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan go̱r culture anɛ. Kɛ yɛn ɛnan la yɛn kɛ gat. Kɛ kui̱ kä mi ciɛ nɔmɔ. Kualɛ remind ni kɔn kiɛ kualɛ jiö ni kɔn ɣöö jiɛc ni rɔ. Canɛ relax. There's a problem kä society. Jiɛc ni rɔ guic ni gaa lɛɛr. Cuɔrɛ gaat, ɛ kɔn gaat ci päl media. Ɛ gaat ci tekɛ telephone ni, ɛ kä ci tekɛ television ni. Ɛ ci kɔn tha̱a̱ŋ naan ɛ wäk kɛ program ti kɔn guic kɛn kɛ. Ɛ ci kɔn kɛ monitor kiɛ ci kɔn kɛ guic lɛɛr. Ɛ ji̱ tuɔɔk kɛ ti ciɛ ti ri̱n tämɛ ti tuɔɔk rɛy gan kɔn. Both gaat nyiet amäni gaat dhɔli. Ko cɛ bia gat kɛl. Ɛn da̱a̱n banɛ focus in. Amäni ɛn gaat dhɔli. Go̱r kɛ preparation mi gɔaa kɛ run. Ba nyiet nath ba ko kuɛn ɛ kɛn. Mi wa ko pith la gaat ti thil ciaŋ bä. Ɛ dhor ti cik bi ti thin bikɛ da̱k. Ba dhorkiɛn ba däk kɛn. So kɛ kui̱ parents ni, ni jiaynɛ rɔ, guaynɛ gaat lɛɛr, gaat canɛ kɛ päl. Nyuɔr in gaat, tiɛm ni gaat culture an. O gat nyal la tenɛ, gat nyal ciaŋ dan la yiɛn rɔ kɛ jɛ jɛnɛn. Ciaŋ mi ci gat mi nyal cɛ rɔ dɔ yiɛn kɛ jɛ. Ji̱n nyal, ci ɣöö ca na la görkɛ. Lakin ŋi̱i̱nɛ rɔ ɣöö bi tekɛ self control, bi tekɛ discipline, bi tekdu. Bi ɛ naŋ a la responsibility du. A cäŋ jälɛ kä ruac ci muɔɔr cɛ te thi̱n kiɛ ci nyi̱i̱ muɔɔr cɛ te thi̱n. Bi rɔ lo̱ŋ kɛ ɣöö bi rɔ yiɛn adi. Bi mi jiääk mi dee bɛ rɛy tekädu bi ɛ lo̱ŋ ɣöö bi ɛ prevent, bi ɛ na, bi ɛ jakä ɣöö bɛ cɛ bi cop puɔ̱nydu. Kɔn parent ni nyuɔr ni gaat. Nyuɔr ni gaat kɔn, la ni gaat lat. Nɔmɔ di wärɔ, tämɛ canɛ gaat canɛ kɛ päl. Ciɛ kui̱ yieen dan kɛ gaat. Lakin canɛ media, canɛ trust ɛlɔ̱ŋ, canɛ gaat over trust ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɔn gaat ci ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Gaat ti thiak ɛlɔ̱ŋ tämɛ ɣöö dee kɛ pɛn kä ti jiäk ciɛ mi pɛn kɛ thi̱n ɔ. Kɛ thil käcä kä, kɛ ɣöö ci kɔn guiy lɛɛr. Ŋäc kɔn ɣöö dɔ̱ŋ min cikɛ wä rɛy duel gɔ̱rä, cikɛ te ŋäc mi ro̱ŋ, duel gɔ̱rä, cɛ kui̱ ŋɔaani. Cɛ gɛr, duel gɔ̱rä, cɛ ciaŋ mi jiäk mi dee raan wä thi̱n. Cɛ gɛr. Lakin duel gɔ̱rä mi di̱t ɣöö ba i̱ nyuɔ̱ɔ̱r muɔ̱ɔ̱r, ba i̱ jiök nɛmɛnɛ kä nɛmɛn wi̱i̱ lat inɛnɛ. Bi rɔ jek rɛy kä mi ciek nɛmɛ, kä ruun ba na moc kɛ buar a cieŋ, ba ji̱ moc kɛ riɛk kɛ la puɔ̱nydu, kä bɛ community bɛ moc kɛ riɛk. Nɔmɔ kɔn parent ni kä gua̱n ni gan, nɔmɔ ni man ni gan. A kɔn gaat ci päl män kärɔ. Wuni, nɛmɛ responsibility dan kɔn diaal. Ruac ni kɛ nyaadu, ruac ni kɛ gatdu. Min ka̱n lar jɛ man lär yɛ jɛ. Kɛ ɣöö run buar mi wee ben. Ba ben kä ji̱ ji̱n gua̱n gat, ca bi moc gua̱n mi dɔ̱diɛn gat ba col ji̱. Ɛ so ɛn tämɛ, ɛ jɛ ruac mɔ dee wä kä dieth gan ɣöö jiac ni rɔ. Luɔcnɛ kä rolan ɛ dan. Ɛ kɔn rolan ci päl media. Ruacnɛ gaat kɔn. Dɔ̱ŋ dee puɔ̱ny ni jɔk koci wä bä cu riet kä kɛl ba yuk kamɔn it ka. Derɛ wä kä nyier. Guaar nyiet. Nyiri. Kiɛ yɛn guɔ̱ɔ̱r kɔ, kiɛ yɛn gaat kɔ. Raan la bi responsible kä tëkdu. Ji̱ la lar ji̱ mɔ wä bi tekɛ tëk mi gɔaa. Mi ciɛ decide bi tekɛ tëk mi gɔaa, tëk ti la kur ɔ limit thi̱n. Bi peer pressure. Ta̱a̱ mi jiɛɛŋ mi dɔ̱ŋ di wä rɛy group mi jiɛɛŋ mi ba yɔ ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ mi jiɛ thi̱n. Bi rɔ luäŋ wä bi rɔ control. Ciɛ bi lat ikɔ ca lat inyamɔ. Kä ciɛ bi lat ikɔ nyamɔ mi lat ijɛ mɔ imäni ŋän bɔ. No. Dee dee nyam mi gɔaa mi te ciëndiɛn mi pärɔ piny. Ci bi mɛ ruëëc ba ikuɛn. Bi tekɛ kuɛn mi gɔaa mi bɛ i̱ bɛ mɛk dee nyier kɔn in te lat kɛ ti kɔn in ci rɔ kiɛ liŋ thɔŋ mi. Päl rɔ piny ciëndun ŋi̱i̱c rɔ kɛ ciaŋ mi gɔaa te ni kɛ discipline. Naŋ tëkdu ala responsibility du. Choose good life. Cu rɔ moc kɛ tëk mi jiääk kɛ ɣöö la̱t kɛ jɛ gölä. Mi tëëkɛ nɛy ti naŋ kɛ thurni, mi tëëkɛ nɛy ti la̱t kɛ ti jiääk kɛ kɛn, mi tëëkɛ nɛy ti mäth kɛ kɔaŋ. Cu jɛ math kɛ ɣöö math kɛ jɛ, ciɛ culture an. Ɛmɛni ɛn kɛ wa̱i̱ni ti kual tëk diɛl ɛ dɔ̱p, bɛ tëk, tekɛ kɛ nyier gɔw. Cikɛ dhor diaal kɛ, cikɛ gaat diaal a jiäk ɔ. You choose to be good. Cu pick ni right the wrong side. Kuɛ decide ɣöö bia nyam gɔaa run mi wa̱i̱ kuɛn bi te ciëndu. Thilɛ guilt mi bi yɛlɛ näk kɛ ɣöö ji̱n mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n ca i̱ kuɛn thi̱n ti ciëndu. Kä car tëë kɔn tëë jiäk tëë kɔn tëë ci nyɔk. La ŋɔ̱ŋ ji̱ kɛ ŋɔ̱a̱ŋ mi jiäk. Kä la ti kɛ limit rɛy kä tin diaal kɔn ilɛ di. Lakin mi ji̱n nyam mi gɔaa mi thilɛ jɔk lu wä thakɛ. La ti rɛy dhuaar kɛ tɛ̈th lɔaac bi te rɛy ciɛŋ mi gɔaa kɛ thil ram mi jiäk mi dee thil ram mi dee thil kam nhial bɛ la di nyam wä tëë nɛ kɛn mëë tëë nyier tëë nɛ tëë nɛ. Tɛ rɔ lat kɛ kɛ tit. Kɛ decision mi ci car ji̱ raan wä biɛ lat. Circle ji̱ nyam mi nyal. Kɛ limit. Cu tekɛ nɛy ti ŋuan bi rom group ti di̱t lɔ̱ŋ. Nyam mi nyal mi te cie mani la group la kuɛ limit kɛ group mi di̱t tekɛ tɛy tekɛ ti ŋuan ti di̱t bä. Bi group du biɛ limit bi mar kɛ nɛy bi mäth kɛ nyier cuɔp kɛ diɔ̱k nɛy cuɔp nyier cuɔp kɛ rɛw. Ci bi mar kɛ group kɛɛliw. Bi mäth kɛ kɛ nɛy tɔ̱ bi la nɛy ti ŋäc ɣöö life diɛn ɛ life in teti. Bi tekɛ mentor. Man ni kɔn wala thiee raar rɔ kɛ nyiman mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ba i̱ kecä kä, ba i̱ la̱r, ba i̱ luäk. Ɛn tämɛ can kän. Go̱r kɛ ji̱ ɛ ŋɔak, ba i̱ nyɔk go̱r ɛ ŋɔak run, ba i̱ nyɔk go̱r ɛ ŋɔak run, ɛn ɔmɔ dual li̱eŋ ɣöö di rɔ thiee kɛ nyimuɔɔn mi di̱i̱t ɛ biɛ dueny. Bɛ i̱ kulɛ gulä kɛ guey ram mɔ bɛ guey ji̱ ɣöö gat mi jiääk wala gat mi dee ji̱ naŋ rɛy riɛk wala gat mi teti. Luɔ̱cnɛ jɔk, luɔ̱cnɛ cäŋ. Moc rɔ kɛ waydu mi ŋääthi, moc rɔ kɛ muɔlɛn mi ŋääthi, moc rɔ kɛ nyimuɔɔn mi di̱t mi ŋääthi. Ɛ boyfriend ɛmɔ a ŋäcɛ. Kä yɛn man ni gan bä nyuɔr ni gal luɔt, lat ni kɛ luɔt boyfriend na. Ɛ tämɛ boyfriend na kɛn wun mi ci raan kuɛn tämɛ cikɛ thil dääk. Kä nɔmɔ ciɛ culture an. Nɔmɔ bi nyiee kɔn moc riɛk run cäŋ wä kɛ ciɛ nikiɛn. Bik la wä la nɛy ti ca mään ca tuɔk kɛn. Ni jɔk ni thɔk mi. Bɛ tekɛ ti ŋuan ti ci rɔkiɛn bi liŋ. Kɛ ciɛŋ ran buc ŋaran. So Group du kuɛ limit, circle kuɛ limit. Cu tekɛ circle mi di̱i̱t mi la nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti dɔ̱ŋ bi tek ji̱ kɛn dɔ̱diɛn last nhɔk rɔɔdu. Ni raan mi nhɔk rɔɔdu. La kura prioritize. Kɛ cäŋ ci raan dee jiɔni ci jäŋni kä nɛmɛ kä lɛl nɛmɛnɛ. Ciɛ bi nhɔk. Ko ci rɔ prioritize thilɛ buar mi go̱o̱r rɛy tɛkädu kä thilɛ mi jiäk mi go̱o̱r mi dɔ̱ŋ. Dee raan i̱ la̱th rɛydɛ. So tɔ̱ rɔɔkɛ ti kɔn wä kä nyier. Kɛ kui̱ dhɔli dɔ̱ŋ mi tëëkɛ mi mat thi̱n walɛ. Balɛ bi ri̱t wä Monica wä riet kiɛ mi ŋot Monica jɔ̱ɔ̱r. Kä ŋot te kɔn kɛɛl. Dee ku jiöni ŋuɛ̈ni ɣöö dhɔl wi̱c cieŋ ɛ wut. Kä ɣöö bi la wut mi bi la wut cieŋ tuɔkä jɛ. Ni dhɔr dan ti thi̱n ni kä nyiee muɔɔri ni kä parent ni ku ti kɔn thiëëkä jɛ. Tha̱a̱ŋ dan nhɔk ɣöö dee nyi muɔɔr dee rɛ gɔaa thɔŋ mi jɛn the same thing bi apply. Kɛ ɣöö bi nyɛ dhɔaar mɔ dɔ̱diɛn bɔ dee rɛ gɔaa bɔ. Try to be responsible. Cuarɛ nyiee muɔɔri kun cuarɛ kɛ expose. Wanɛ kɛ lɔŋ wä bia nyiee muɔɔr kun bia kɛ protect. Kɛ tha̱a̱ŋ kun lät kɛnɛ intentionally ŋäc kɛnɛ. Ci kɛnɛ lät kui̱ kɛnɛ lät kɛnɛ ŋäc kɛnɛ. Kɛ ci nyier choose ni ɣöö kɛn bakɛ fool ci kɛn choose ɣöö kɛn bikɛ rɔ lɛl la vulnerable. Ci kɛn min jäl kɛ yɛ ca lɛ luäŋ ni kɛn. Kuɛ rol mɔ kuɛ pick. A nyiee muɔɔr kun kuɛ kɛ protect. Ko ti kɔn in latkɛ gua̱a̱ran wä kɔn thi̱n tämɛ. Ci wä mi gɔaa. So tɔrɔ ɛ kɛn tin kɔn dee nyɔm dee go̱r bä mat thi̱n. Thank you. Gɔaa lɔŋ Honorable Anna. Ci wi̱i̱du ci ɛn ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔŋ ci laat ti gɔw ci kɛ laat. Ɛ jɛn go̱r kɛ nɔmɔ ɣöö ji̱ raan mi tekɛ ji̱ biɛ man nɛ kɔn. So thank you so much bi rɔɔdu ku miöt ɛmääth, Monica, kua jɛ disturb ɛlɔŋ ɛ network dɛ. Monica, kua disturb ɛlɔŋ ɛ network dɛ. Welcome back, Honorable Monica. Ku rɔɔdu unmute ɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱du bi gaat ku bi kɛ lɛl machine network lɛ cɛrɛ kɛ mi dɔ̱diɛn ɛn ɛmɛ. Yeah, so ba yi ka̱m gua̱a̱th ɛmɛ. Malɛ. Ana cä yɛ ni riɛn diaal yɛ. Network dɛ jiäk ɛlɔŋ yɛn a. Yeah, yeah. Yeah, jɛn ɛ ti kua network, yes. Okay. Ana ci lɔcdan tɛth, cä yɛ ner ɛlɔŋ, especially management duŋ Nuɛr. Thank you kɛ ɣöö ciɛ nhɔk ɛn walɛ ɣöö banɛ ben mat kɛɛl. Ɛn ɛ ci lɔcda cɛ tɛth. Ɛn ɛ cɛ yɛ ner ɛlɔŋ nyɛ ɣöö. Thank you also for joining. I hope ɛn ɣöö liŋ yɛn ɛ cabakɛ dee jiäk ɛlɔŋ ɛn gua̱a̱k ɛ ta̱a̱ thi̱n. Liŋä. Network Monica jiäk ɛlɔŋ. Network Monica jiäk ɛ tamam. So, walɛ kui̱. Mi liŋ yɛn Monica, Monica liŋ yɛn ɛ. Comment mi liŋ yɛn ɛ. Jɛn ɔnɛ jɔwdu cɛ lɛ jɔw imath ɛ tɛm. Okay, okay. La dɛn ɣöö cɛ kɔn ner kɔn diaal, kɔn nɛy tin te kä live, lɛ mänɛ nɛy tin guɛy kɛ kɔn ɛ kɛn. Cɛ thank you lar kɛ Nuer TV kɛ ɣöö cɛ nɛ invite kä ɣöö bi nɛ ben contribute kä mi lat kɛn walɛ. Ɛn ci lɔcdan cɛ tɛɛth. Mi wɛ kä ni ciaŋ bä liŋ lɛ, bia jɛ kuɛ kä comment section wan mɔn wä ciaŋ liŋ. Bi show dan bɛ kulɛ wä smoothly. Ci lɔcda tɛɛth. Yeah, tɛmɛ. Inshallah. Show dee cɔal kɛ ŋä Monica Nyambul Wei. A ram mi la an nyɛ Nuäärä, an ciek Nuäärä. A ram mi la Manath. Ɛn topic ɛn walɛ mi te kɔn thin mi ca na nööŋ rɛydɛ mɛ yaŋ dɔw, ɛ topic mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɛ guic yɛn guic nɛ yɛn ɛ jɛ kɔn nɛy ti la dieth gan guic nɛ gaat ɛn ɣöö wäkä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mɔny jɛn duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn kual. Cärkɛ min ca la̱r kɔn min an nyimandan ni nyɛ ɣɔk ɛn ɣöö te na kɛ cultural values te la guɔ̱ɔ̱r kɛ te tɔ̱ nyin ciɛndan ni wän. Ci ciaŋ canɛ bɛ tekɛ cultural shock kɛ ta̱a̱ in ci bek kɛ kɔn rɛy ciɛŋ ɛ tɔ̱ rɔ. Cɛ values tin kɔn tekɛ kɔn ni wän ti la no̱ŋ ni gaat kɔn nhial kɛ values tin tekɛ society dan as a Nuer community cɛ ben yar. A jɛn ni te kɔn rɛy dɛn walɛ ni mɛ mi ci bek kɛ kɔn ka life mɛ. Mɛ wa wä ben nɛ. Ɛ thuɔk ɛ puc te ŋuan ca kɛ lat ɛ nyimandan ni nyɛ ɣɔɔ. Bä rɔɔdä mat jɛ kɛ tin cɛ lat yɛ. Kɔn cakɔ tekɛ ŋɛɛr lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ as a nɛy tin ca gaat ca kɛ daap kɛn. Cakɔ tekɛ ŋɛɛr lɔaac mi di̱i̱t for the first one week. Kɛ min ci rɔɔdɛ tuɔɔk mi lɛ rɔɔdɛ kä social media kɛ tɔ kɔn rɛy dɛ mɛ. Ci lɔcdɛ cɛ ŋɛɛr ŋɛɛr mi di̱i̱t. Ci lɔcdɛ cɛ ŋɛɛr kɛ ŋɛɛr mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci social media use dɛ min gɔaa use ni jɛ. Dee na awareness dee na create. Mi dee tek dee jɛ guir kɛ jɛ dee la ni tɔ gɔw rɛydɛ. Ca lo̱k wec Nuäär ci gaat kɔn decide ni jɛn ɛ te kɔn thin why not. Kä jɛn ɛn duun jiɛth ɛ lɔaac. Ɛn duun jiɛth ɛ lɔaac, ɛn duun jiɛth ɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn duun jiɛth ɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cä tekɛ one week. Cä tekɛ one week. Mi ta̱a̱ cärädɛ, mi ta̱a̱ gui̱c naath. Nɛy tin ci wä kä social media. Nɛy tin ruac kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär. Nɛy tin post. Nɛy tin kuan a bully. Nɛy tin la̱t kɛ te bɛy ni kɛnɛ lɔ̱ŋ kä social media more than min ci kulɛ tuɔɔk ni jɛ. Ta̱a̱ gui̱cdiɛn. Ɛn duŋ puɔ̱c mɛ ni̱n kɛ ŋu. Mɛ kɔn kɔn Nuääri. Mɛ tanɛ rɛy rikä kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tɔ kɔn rɛy rikä yɛn, especially yɛn gaat tin wäk nɛy through us nɛy tin yaya dapä kɛn cia kɛ ŋäc kuɛyɛ kɛn. Kɛ ɣöö run waŋ kɛnɛ muɔ̱ɔ̱lä bi tëkdun bä gɔaa. Bia tekɛ jɛn, bi generation dun ɔ ben nhial ɔ kɛ gaat tin bi yɛn kɛ dap. Bikɛ bä cieŋ rɛy harmony, bi ben cieŋ rɛy tɛth lɔaac. Ɛn ɛmɛ jɛn te kɔn rɛydɛ mɔ ɛn tämɛ as we are talking. Ɛ jɛn te nɛy lätdä däm. Ci Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca wi̱cdiɛn luɔc kä min tuɔɔk rɔɔdɛ ciëŋdan kɛ ɣöö kɔn banɛ te gua̱a̱th kä society dan rɛy Junub Sudan. Lo̱k yɛn ɛ cia jɛ go̱o̱r kä min tɛ̈r kɛ future run ɛ ɣöö bia la na instead kä ɣöö dee yɛn la̱t ni mi gɔaa kä bia car kɛ kui̱ kä min la̱t kɛ diethkun. Cia rɔ̱dun luɔc kä pua̱nynikun kuɛ future dun kuɛ ilɛ destroy. Te na kɛ na rath ɛn tämɛ tɛkɛ nɛy ti cäŋɛ family ni kiɛn kakä nɛn kɛ 10 years. Kɛ ɣöö jɛn bakɔ future dun bakɔ jɛ rialikä. Te na kɛ na kä America mɔmɔ te na thin ɔ gua̱thni diaal tin te na thin kä Western world. Ca kɛ päl ma family ni kiɛn lät kɛ day and night. Naŋ ran two jobs kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny bɛ future ɛmɛ mɛ te na rialɛ dee kä mɛ bɛ guir kɛɛl kɛ nɛy tin guɛɛr kɛ jɛ rɛ piny. Piny wanɛ mɛ kä kɔn. Kɛn tɔ diaal ɔ lät nɛy kɛ kä yɛ. Lät nɛy kɛ kä yɛ yɛn gaatkɔ. A ci nɛy tekda, a ci nɛy sacrifice kɛ ɣöö bakɔ nɛn ni min guak in tuɔɔk rɛy tëëkädun. Rather than ta̱a̱k in guic nɛy yɛ kɛ ɣöö dee nɛy luxurious life, dee nɛy te rɛydɛ cä kɛ ta̱a̱k in te wi̱cni kɔŋ tekɛ thi̱n. But ci Nuɔ̱ɔ̱r guurikun kɛnɛ muɔɔrikun ca tëkdiɛn ca yɛ sacrifice ɛ kɛn kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia la naath. Mɛ jɛ yɛn walɛ bɛ rɔ̱dun destroy. Ba gat nyal mi duŋ ti̱i̱t cäŋ ɛ kuɛn ka̱n ɛ kuɛn ba ben no̱ŋ kä social media kä gat man kɛ ɣöö ba future dɛ ba yar. Ɛn nɔmɔ mi canɛ wee car ni jɛ mi ni̱n ŋu. Ɛn ta̱a̱ cärä dee rɛy is bok ɛn ɛmɛ cäŋ ɛ pen ciaŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ci ciɛŋ da̱k kä America. Ciɛŋ cikɛ da̱k kä America kɛ kui̱ contribution ni. Ci ciɛŋ da̱k kä East Africa kɛ kui̱ contribution ni. Kɛ ɣöö kä ba future dun ba guir by all means kä ɣöö bia la naath kä society. Lakin wiakɛ bia kulɛ wä la ni min bɛy ni jɛ. Bia rɔ̱dun ka̱p piny kuɛ rɔ̱dun rep. Bia rɔ̱dun kueŋ rɔ̱dun kä social media ni yɛr yɛn tëkdun. Kä jɛn tëkdun kun ɛ yɛ te rɛydɛ mɔ ɛn walɛ nɛ mɛ kɛ ɣöö kä bia kulɛ naath. An lɔcdä la jiɛth jɛ lɔŋ ɛ ɣöö mi cä gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi cä nɛn lɛ ri mi jiääk. La wɛɛrɛ yieen kä bɛ yiey kä bɛ kä jac. Kɛ ɣöö min te kɔn rɛydɛ mi cia cär kɛ kui̱dɛ. Mi la jiɛc ni yɛn kɛ run waŋ ci raan waŋdɛ poc ci lo̱cɔndu yiɛr bi kac piny. A ci car min ti rɛydɛ. Nɛmɛ ciɛ rɛydɛ koc ci nɛy pet a la̱t. But yɛn generation in kulɛ ben nhial min bäk nhial in tämɛ nɛmɛ. Mɛ kun a lɛ tek kä ɣöö kun a fight kä ɣöö bi tekdɛ bɛ gɔaa ɣɛ run waŋ bi la leŋu. Gaat ku bi ka̱ŋ ŋuni kä society dan. Gat nyal in tɔɔdɛ nan in jäl yɛn kɛ ruac kɛ ciötdɛ min cia yɛ post jal kɛ jɛ kɛ rɛy telephone ni guɛy kɛ jɛ mɔ guani. Mëë da̱a̱n ran cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä lɛ tɔ̱ kɔn kɛ cualɛ rual. Nyam inan dee mëë guɛy ɛ gua̱n rɛy social media. Ca dee mëë lɛ guɛy ɛ gua̱n rɛy WhatsApp. Lakin nɔmɔ ɛn tämɛ canɛ wä thi̱n kɛ ɣöö di kɛ ɣöö canɛ tekɛ cultural shock. Ci tëkdan ci rɔɔdɛ change, ci nuɔ̱ɔ̱r cɛ kui̱ ɛ direction wee thi̱n. Canɛ direction dan ci kɔn ɛ ŋäc ɛn tämɛ mi te ruac thokdan. Ci ram mi di̱i̱t cɛ rɔɔdɛ cɔl i̱ ram mi di̱i̱t, ci gat mi tɔt cɛ rɔɔdɛ cɔl i̱ gat mi tɔt. Ɛŋa? Nyam in duŋdɛ nan ɛŋa? Tɛkɛ ti ŋuan ti la lar kɛ rɛy nhök kɛ mëë la ti na rɛy cieŋ, tɛkɛ ti ŋuan ti jiɛt ti la lar kɛ rɛy nhök kɛ, but kɛ ɣöö kɛ cop kä social media. Ci na kɛ ŋäc duɔth kɛn la wakä la dapä. Duɔth kɛn la wakä wala rɛy dapä ciëndan mëë dapä rɛy ciɛ ɣöö ti jiɛt jiɛt. But kɛn la wakä wee mëë dan ŋäni canɛ mɛ lɛl inɛ, canɛ mɛ lɛl inɛ, canɛ mɛ lɛl inɛ. La lar kɛ kɛ rɛy dapä ti jiɛt tuɔɔk kɛ tekɛ thi̱n. Lakin mi tɛkɛ gat kɛl mi ci duer mi cɛ duer. Mi banɛ pɛn thi̱n mɔ kɔn nɛy tin canɛ kɛ dap kɛn gaat. Ɛ la ɣöö banɛ kɛ mɔk ŋän cɛ kɛn min nhɔk min dee tɛth kɛ lɔc kɛ dap du buk in gua̱r kɛ social media kɛ jɛ as a notifier. A kɛ social gat mɔ ti ni cɛ dap nhɔk min tɛth kɛ lɔc du. Kuath ɣän ciandan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi wee wä tɔt wä kɛn canɛ rɔ̱dan bi ciɛ kɛ ti diaal ilɛ ti kɛ kui̱ kä wä kä banɛ gɔw ti. Thilɛ ram mi bi, thilɛ ram kä kɔn mi bi rɔɔdɛ jiɛk wa nyuurä mi bɛ nyuur thi̱n banɛ pay ni piny banɛ nyuur ni kɛ yi̱. Situation mɛ tɛn rɛydan ɛ mɛ te kɔn rɛydɛ mɛ situation mɛ dee ran car kɛ jɛ. Ɣän ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ni ciɛ lɛp. Kɛ ɣöö ciɛ nhɔk ɛn walɛ ɣöö banɛ ben mat thi̱n. Kä bɛ tekɛ mi banɛ bɛ la̱r gaat tin canɛ dap. Ɣän lɔcdä ŋɛɛrɛ, lɔcdä cɛ ŋɛɛrɛ lɔ̱ŋ. Ci lɔcdä cɛ ŋɛɛrɛ, ŋɛɛr mi di̱t ɣän ta̱a̱ kɛ nyaadä mi tɔt mi a wanɛ mɔ mi cä wee la liay jɛ nɛnɛ. Mer kä ti̱ti̱ la pɛn kɛ. Tekɛ mɛ te kɔn rɛydɛ la tekɛ social media kä mɛ. Cɛ la tekɛ mi ci muɔ̱ny jɛn tekɛ te kɔn rɛydɛ walɛ. Lakin go̱o̱rɛ jɛ kɛn ɣöö bi nɛy ti lan dieth gan ba waŋdiɛn ba jɛ pal piny. Diɛl kɔn kɛ generation mi jiääk. Generation te kɔn rɛydɛ mɛ diɛl kɔn kɛ generation mi lät cɛ ya käth. Kɔ mëëdan mëë la te na mëëdan ji̱n nyal mi ca ilär kä mi jiääk ram mi ri̱cu. La luäŋ jɛ mi ciɛ la duɔ̱ɔ̱r. Kɛn nyierɛ kɔn inɛnɛ tin jäl kɛ na kä social media, tin jäl kɛ na kä WhatsApp ni ti te rɛy Facebook kɛn tämɛ te ruac thokdanɛ. Cia kɛ lɛl ala ɣöö kukɛ train go̱o̱r na like kɛ kɛnɛ go̱o̱r na like. Dee na dee. Wow. Cɛ nyiri cɛ kä ga̱r raar in pec. Ya. Liŋ yɛn i̱ diaal a te mɔyɛ ŋa kɛ likes again. Ci pɛ nyiri ga̱r raar. Ni kɛn da̱a̱ rɛw ca ŋa ca rɔ ga̱r raar. So cä yɛ nɛn bä. Nyiri cɛ kɛ ga̱r raar kɛ network kuay lɛ kui̱ mi liŋ yɛn i̱ diaal ta̱a̱ ti gui̱i̱tɔ mi liŋ yɛn i̱ ben rɛ ŋa mɔc kɛ likes. Wow. Okay. Ba nyɔk kɛ mi ga̱a̱k jɛ täämɛ. Ba gään ɛmɛ mi dɔ̱ŋ ku yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ te nɛn yɛn ɛ tɔ̱. So ba gään then ba rɔ nyɔk kɛ luny rɛy kɔn yɛn täämɛ cä comment ni kun cä kɛ nɛn kä cä kɛ likes cä kɛ nɛn. Rɔ a ga̱a̱k ba rɔ nyɔk kɛ bɛ rɛy. Ba rɔ nyɔk bɛ rɛy. Sorry.